khazan rakuk tai buku song awai news and entertainment channel tini norok no kaismang pilip nuk nani thangi tongo phaidi sung puila sakang no kok sungi nai lena tai bahage por kinoro dol khai por tini o buku song eba buma song bro ro phailai ke kahamda kahamna ke tini tam ne bagi tinora seburi kubang ma dol khai nai oro nukha abne kisa saikena kaisa angko media no belaka hambai marbo tini oro tabu je buma bodol korong kothum ngai ma hakai angko sini bororo gila rangku sakre samung rok eko thimo de hajira rok rimeya angka hakai oboni bagai buma bodol kaisa khairong mungbai nyomo hai jotono no tuba suri mala ke sawo ne sumo meeting rok khlai lekya aboni bagai miyawo no meeting rok khlai layo hakai kaji ati rok ngai ba bahai salanya jong buma bodol kaisam te group songsalaiye jotono no help khaimang kai ba kaham ne salai no tini ko panda songsaja ko no nokot kai tini buma bodol go nongo tini bo সংগঠন থেকে এবা bo bodol ni থেকে nor oro phailai ke মথানি বদল নে হতে না ভাইও মথা মানে কোন একটা পলিটিক্যাল না রাজানি মথা না রাজানি দাগি মুংবাই না তো আমতে সামু বুমা বদল যত না ইয়াপি থানচা কাইছে ওই তো ম হাইতে সামু তাংদে আও নরমো bo blok ni andar klai sin mo hejamara blok tai bo gausaba bo klai ke মদ সাম্পো sin mo ward number 2 nini sinimung ani sinimung ga ango ongkoni no mode sampuni no kaisa by chairman 2 number ward ni blake ham ini to ni oro sung nukha buma song ti pramo thani ngi nai TWF ni buma sung joto phailai nini hajuk paya nini kampaya nini samung paya rokno borok khato mai boroi borok langnani bagi phaike apni bagi nin bukhau bosu joti tongthumung man dal khai hamda ka ne hab panya ni obono karite bra nini hajuk samjak tongkho oro karite onya thai rogo omoki tini joto da nor painar nai na tebo nangnai sal ang tini painar nai engkai mo hake asuk dol nung je nini oro samkhani phainai je TWF iyakhai bori bodol je bubagrani songtejak je o motha o bodol rokno nongtamo sanamusung jeni no borok asukhe satung goprabo bokha phanthonoi janguri khawi borok nini mai hajuk payano panjani bagi phailemaini bagi nang borok no tamo sanai ninor kamkhani phainai rokno sungkhanaka buskangni October yakhaba November ni maso sini village council nirbachon ongnani thangi tongo hnei abo busu joratei nang poito khlai as a village committee no sini je or je metal champuro hokai kaham kai no support khaibe huni no saimano joto no buma TWF bungi YT bungi joto no phan lai jang je bubagrani wan chung mung na ongko imang na muk thang khanya hnai joto no wan chung lai jang no kaham no ngana hnai anga sakhi pas ngai tini je sik jora nongkhona nangmani buma songrok asuk da nongkhoka na kite bo nongkhona tongkho asuk nongkhona hangka jote bo na tongkho baksa jani ja samuni besto bai nokhor maliya hangka baksa ba sere rok na hana rok na ho ebon bagai nokhor maliya kaisa next time rogo tebo kobang khai kari mana nokhne awa sakhai tini phainai rokno nongta mukok yafarnai ang khai bela khai hambai hni ma janogo no tam ne himale sino je subogoro omo haike kaisa uwa sapano solo songsa je ko je bubagrani na har mo wan chumo kubunyo una hne sini bororo kubunyo hne wa jotono bori unkhun chala unkhun jotono wan thukjak ni bagnyo mo haike ya piri sewo no khoro ai kubang ma din lai thanga joto pati no khai hekya khaipano sungkuno successful maya haka mo kai sini je bubagra kahai sung mo hai mas manya pukne asa khaja ko ban bagai sim buma bodol go belai khanya hamja go bubagra tuna su hamja go sung toto sama je bubagra tongsa bini ya no bini kok banyo soli khana ya belai ke hambai bukujugno nang asake kaham ke kok sai khanar mani bagai nono belai ke hambai ya pharo
Awai News Entertainment ni bisingti. Aw khazan takute busung norok nukbai khana singoro kok khaini sing laikya salakya saiman laikya. Awai News Entertainment channel norok nomo hakeno mangpli urang urang phunugui tongo norok nukbai khana dinoro hajuk senamjak yakhaba nokhangni bisi agi serai pro nana asu bakota song amal logo nukmani kamini jotto selabri nokol lai kasyani huk payake tekesani aro thanglai pal ke samung tanglai mani yagul khillai mani yagul sulai mani tini apa haino kaisa sing mangpli belai ke khado tung tei tongthok jang mangpli sing Awai News Entertainment bisingti nukha omongkha Motosanpur bisini 2 nong ward ni DWF ni bukuk song Hazamara RT blok ni andaro kelayo dini senggoro painuk pakya takuk sondro debrumani ketowo hazuk paya yago rang puisa geri lebar nai meya kamlar tise meya aba haino hazuk monuibo maibori meya ngai jongmani yagolo buma botol song eba DWF ni bukuk song tini brok ni o khetono maibori repakya tei maibori kelangna ni bagi borok khawo phantonoi sangori kutuk khawi borok ni thansa no tei thansa ni phan busuk abno borok phonogoi rekha pal no sal ni kok thaisa tongo thik aba haikena tini borok phailai tini sini takuk sondro debormani kheto hazuk no borok tini maibori kelangka naitung di paya sak jora tini Awai News Entertainment channel bisingti tubumani o mangpli norok ni bagai hambai.